Organizasaun Sagrado Coração de Jesus no Organizasaun Rezisténsia Colimau 2000, hamutuk ho Movimentu Loriku Oan-Kiak Timor Rassoain, halo manifestasaun solidariedade ba Reverendísimu Eis-Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo SDB, relasiona akuzasaun envolve violénsia seksuál. Manifestasaun solidariedade ba Eis-Bispu Dioseze Dili, Dom Carlos Filipe Ximenes Belo SDB, husi Organizasaun Sagrado Coração de Jesus no Organizasaun Rezisténsia Colimau 2000, hamutuk ho Movimentu Loriku Oan-Kiak Timor Rassoain, hala'o liuhusi konferénsia imprensa iha Tasitolu, Dili, sábadu semana kotuk. Tuir Prezidente Organizasaun Sagrado Coração de Jesus Colimau 2000, Napoleão dos Santos Costa, sira husu ba líder Igreja Katólika atu halo kontaktu imediata ho órgaun Estadu Timor-Leste atu diskute kona-ba asuntu ne'e. Komunikadu da imprensa. Liuhusi komunikadu da imprensa ida-ne'e, ami husi Organizasaun Sagrado Coração de Jesus, Organizasaun da Rezisténsia Colimau 2000, hamutuk ho Movimentu Loriku Oan-Kiak Timor Rassoain, hakarak manifesta no espresa ami-nia sentimentu solidariedade ba Reverendísimu Eis-Amu Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo SDB, relasiona ho rumores no akuzasaun no difamasaun sidadaun pesoál balu hasoru Amu Belo no padres i madres no doutrina Uma Kreda Katólika iha Timor-Leste mak hanesan tuirmai ne'e. Ida, husu ba líder Igreja Katólika atu halo kontaktu imediata ho parte Estadu Timor-Leste liuhusi órgaun soberania haat ne'ebé eziste iha nasaun RDTL nia okos, atu harii ekipa investigasaun konjuntu ida hodi koopera ho parte autoridade seguransa atu buka tuir oknum ka pesoál balu ne'ebé utiliza rede média sosiál hodi halo difamasaun hasoru Amu Belo no padres i madres sira ne'ebé halo sira-nia knaar pastorál hodi serví povu no Uma Kreda Katólika Universál. Aleinde ne'e, husu ba sarani sira tomak atu mantein fiar hodi fó nafatin korajen ba Dom Carlos Filipe Ximenes Belo iha situasaun difisil. Husu ba sosiedade sivíl sira buka meius atu servisu hamutuk ho instituisaun relevante sira. Reportajen Marquita da Silva, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.